Damene di bata nasumurung sian saluhut roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan ni Tuhata. Hata ni dibata dihita di bagasan mingguon iman na nene sian evangelium ni si Lukas. Biddu 15 ayat sada sahat rodi ayat 10. Lukas biddu 15 ayat sada sahat rodi ayat 10. Ujahahu matuhita ganup tapayutihut ma di bagasan rohata songonon ma tarsurat disi. Dungi di pasolhot torop akasi jalobeo doho si perdosa diri na tuibana laho tumangihon hatana. Jadi marmunguk-munguk ma akaparise doho si boto surat iya hatana sida dicakonodo akapardosa pola sapanganan ibana doho nasida. Gabi di hatahon ibana ma upamaun tunasida. Isi hamu sahalak par biru-biru 100. Anggo tardep parsada siani naso tuminggal hon nasia pulusiai di ladang. Laho mangalului naso taridei pai maju pangsa. Ia dung dapot sa dia pehoma tuabarana sian lasni rohana. Jadi dung saat ibana tujabuna di bapungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna didok matuna sida marlas ni roha mahamurab doho tahu ala jupang au biru-biruku naung magui hudok matu hamu sumantusido gumodang las ni roha di banua gijang mida si pardusa sahalak na ulu pau bahon rohana asamida sia pulusia partigor naso olo paubahon rohana sida. Adong maulaning paropuan na marhepeng 10 hupang. Anggo mago sada siani naso pagalakon na palito jalamanapui bagas na mangalului takas hupang na magoy pay maju pangsa. Iadung jupangsa di papungu ma aka ale-alena dohot hobbar hudulna madok marlas ni roha mahamurab doho tau ala nong jupangau hupakku namagoi hudok matuhamu sumantusido masa las ni roha di jolo ni aka suru-suruan ni dibata mida sahalak si pardusa na baubahon rohana ima sahatna hurian ni Kristus nahina holongan topik ta di halo mohor debatado hamu bau ni roha. Jadi mulu taring tu hamu bau ni rohaun dang tardok beo nate. Guarna pe roha. Sanggu lingobuk do HP inate. Song dia tu hedene ngalu bau. Kebetulan hona udah natuari jada agak songona hurang dengan suaraon rupaning. Anggo lago pak ni pertukuan ni walak ko do nakin nate. Memang babenon amanginang songo dia do hita asabu itoktong mangulu di bagasan na marhamu baon maul do mubah di halak batak di do somal na do peamna do daong dangi mula-mula atong ay dia do hamu tada do ngalilik kamu di Cibuburobah somal na do peamna do bakona gabi ubatakat doa halas si piroko siya kamu bah ate iya molo nunga bakko nga maolbe molo bakko nga cenderung itu karakter nong baku na maol di pauba ima diok ni halak batak ale adorang sohit saat hita tuhamu bon niroha merbarita majos lokin heado sahalak evangelis marjamita di huria na hubulus
Rona sida sian Jakarta on tiki di huta hami. Di jamitana di baboto humma na heru na sida marpungu aka evangelis di luar negerian. Di sukumma, di sukun sahalak dongan na nasa punguanima sian Inggris hati hai di sukuma tu evangelis ni halak kitaon. Ngasih dia liliko gebi Kristen. Halusinasida dengan bangga mengatakan sian bortian ni dainang nunga Kristenau. Wah, itu deh. Maksudmu ada orang suatu budo peho nga Kristen? Itu dah. Ai Kristen do omakku. Kristen do bapakku. Jadi seorang jala tubuh di hakaristeno doau. Ada orang suatu bu piau nunga Kristenau. Ai ido makana guar hupe Kristen do. Jala mardongan sian hatan di debata do manang sian Bibil do guarhi. Dang pula hudokon guarna atik buarong sa guar do tita di sona teh. Dungiro mahala Inggrisson evangelison huru wadang binoto latar belakang ni hala Inggrisson naung Kristen kiad do manang songon amat taud do dido ibana masongonon. Molo songoni ho mahala Kristen na dumangol. Batar hato tong evangelison. Buasa na dumangol lao di dok rohana. Songon na ilay ba na patakason. Manang manuku muse. Alay de duduti nasian luar negeri mamadokon. Ay so diatu siho hakaristenoni. Ahado hakaristenoni. Hurian ni Kristus na hinaholongan out sugari pedi sukuton itu hita ganuk marsada-sada. Adiga do hita Kristen. Mulai adiga do hita Kristen. Rabu itu dokonot tamana alus ta hampir sarupa do evangelisi. Manang adong musin asing man dokon bah Kristen nau dung tardidi. Dung dididi au di bagasan gore de bata ama anak dotor di. Perbadi nga Kristen nau disi. Alesa sitong na manginang dung terdiri hita tohoma memang Kristen do hita. Jala iru sa sitong na pengesahan pentahbisan na tutudo hita halak Kristen. Ay ganup halak na terdiri di bagasan gore de bata ama anak dotor di perbadi no ang Kristen ni. Ale cukup do holani. Songo dia do hakaristenoni. Jala tabo to doa do sa siktong na hakaristenoni. Itap ni dia do pangatusyot tataringo tu Kristen. Jodoh hede hone de bukede teh Kristenau ape hutodong. Ijo do au dakwo to at sugari ede disukut ede favorit idora. Manang ede na jut hede hon dilanggatan idora. Karena memang itu sebuah pergumulan bagi kita manginang. Hiado hita manukuton Kristen doao. Sian najulo manginang do na sian narubi. Adong do pangalaho na hurang na sala dihalak na mengaku Kristen ibana. Manang tadok majo na mengaku marugamo ibana. Manang na martuhan ibana. Adong do bakko. So nahurok nakin somal na peam na bakko na nunga karakter na so terpaubah. Jalan odo na jut hita hurang merenungkan manang menggumuli maparhamaolhon taringo tu hakaristenoni. Parugamo do hita parugamo. Partuhat do hita yes parhutuhan. Tari dedui ditrupuk tahun. Parise dohot siboto surat. Anggo parbinotuan taringo tu debata jangan tanya. Anggo parbinotuan taringo tuhatan di debata, patik ni debata, ruhu-ruh nasihat debata, unang sukun parise do siboto surat. Talu hita. Kumeba do nasida sian akana porsyai. Itu makana ulomo roha memakai istilah daripada martuhan tumagot do halak na porsya. Ay bodo halak martuhan alirang adong ha porsyon na.
Adong do pangalaho nama cai maralo tuhatan di bata manang tu pengiduan di bata dingolo ni halaparise dohot si boto surat. Imana saya mangarajumi diri na dumenggan sian na asing. Perdu saya dui. Dangi boto ya. So itu deh Tuhan nih. Ada kecongkakan iman. Ada kesombongan rohani. Menganggap orang lain gumudang dosana, ubadiat duau, sumitong duau senasing. Dangadong yatu si manangah. Sasitong na mereka hanya tahu tentang Tuhan inang amang. Mereka hanya tahu tentang Allah, tetapi mereka tidak tahu apa keinginan Tuhan. Ido Kristene, molo tarajumi dohita Kristen. Ikon sa dohita mangatusi manada dia dolomo ni rohani di bata. Dang holan taboto dolomo ni rohani di bata. Mana songo dia do di bata. Ale ikon sa dohita mangatusi apa keinginan Tuhan yang harus saya lakukan. Unang saya memerengi hahurangan idongan. Ate. Unang saya memerengi hahurangan idongan. Anggona hurang didongan ni lo mahurang. Rohana sih. Alai buah dohea dohita mamereng hahurang ata. Asing perdalan ni natan. Juit na musik. Habi ba na pe juit siya ni. Asing sanggul ni natan. Bulak na musik. Habi ba na pe sungo ni. Asing amatan. Layan nate. Jujud dohita apalagi kita halak batak kalau jujud kita marsa orang manginang. Nah itu kita nama katatai kan. Saya mamereng haurang ni dongan. Habis sa sitong na hea duhu bigi halap padang. Nendak watu si hata padang. Molo mertudi-tuduho saya ada dongammu. Saya ada jari tu dongammu. Tuluon tuhodo ininna. Dak boto halak batak adong songone. Molo dituduho saya ada hasalan di dongammu. Tulu hasalammu diho. Saya ada matu Tuhane. Jujud dohita songone. Sai lomor hatta mamereng hangurangan idongan. Jangan. Dang Kristene. Dang lomoro hane di batana songoni. Itu benar terjadi masa di bagasan turpuk tahun. Dan nama kata tayo do Tuhan Yesus do aka perdosa dina. Do aka si jalobio. Di halak parise do si boto surat. Odo dosa perdosa na sumalin. Mereka dianggap sebagai pengkhianat. Mereka adalah pendosa yang besar dan layak dan suman Jesusi gurui maka tatai rak mangan dok nasida ai perdosa dui di bawah Tuhan Yesus dona di pikiran nasida asala na mangan natinang setabu na manganok kan tahu sih mo halak batak manang di dia saya dulu udah saksang nah manganon dok saya denai MG buat hamu do MG migomak itu saya dulu itu halak batak saya dulu itu migomakon asing maju bolo satay maju dia kana samarlo monor watu migomak anggau satay bigudang mak heado di ore dokter awasaw na malam migomak bahulu itu tong di jolona anggo di budi na dang bah songoni do heado inata muruk tua wala magurang wala migomak pulo itu di dia di jelona anggo di pudina besit tabui mangama apalagi di hitalak batak di permanganon itu tabu nama katatai dang adong halak batak hohom dang adongi mulu batak di bana dah mulu batak taburu persauran di sido jupang nama si babuan isini roha sakap hido makana di hida Jakarta odo nama gua teh ngajarang behi tarak mangan di Jabuta bu amar repot sudi ngaborak jam tongonom mulai jam sia si patah hola dibereng dak dan aki ngamudu besudi kadang bingung do iba Senin sampai Jumat karijo ido teh buado teh henra tapi hari Sabtu libur tu dia berhita tu
mulur Sabtu. Tu sopo? Itu dah, tu pesta. Hari Minggu tu gereja, dot akala nasi adigat do hita. Di sido persauran. Lausian persauran ini bodoh hita masih paingotan. Bodoh hita masih urupan. Pabotohon ahadu na pinangido ni rohata. Tak binoto manang ahadi hatai Tuhan Yesus rap dot akasi boto do atakasi jalobeo manang pardusai. Alai tertuju do pamerengan manang perbinegen ni Tuhan Yesus ungut-ungut ni si boto surat do Parisei yang menganggap dirinya lebih hebat rohaninya, yang menganggap dirinya lebih hebat manada Tuhani, yang menganggap dirinya lebih kudus dari orang lain. Ali justru tarida mak nunga gabi bakkoi di bagasan ngulu nasida hasomalan nasida nasopola dinggan persauranna tu halak na asing terlumubi tu si jalobeo HP Kristen manang nabdi tadda de bata ikon taboto do ahado lo menirohane de bata nanaing tapatupa di bagasan mulut tahun. Ino makana epistel tanakin tabudo mulut ajahan akin namanginang. Ya, mulut ajahan akin epistel tai sian Pesalmen 50 sadaya teh. Ujunaro edesian si David. Ujunaro panurang nata manopot ibana dung di parjol mana Betseba. Inatani si Uria na dibuat nai natin nakonaing. Asi maroham diau ale di bata hobar tudinggan di basam saya si sama aka pangalasyukku hobar tu gudang ni asi ni roham. Ketika kita sudah menganggap kita sudah mengenal Tuhan manada di bata tatadama derita nunga di dia hapor syota manang pos ni rohatta tu ibana. Kon Kristen manang halak na porsia na tutu mahita nasopo lama mereng hasalaan ni halak molo David manang si Daud jujur di bana pabotohon dung rosinatan panurirangi didok diakui bana dok jok do suku-sukun di bagasan rohani si David apa salahku ale dung ro panurirang natan asi maroham diau ditaringoti ibana dosana tersunggul maibana di dosana. Itu makana manginang ketika kita mau melihat kesalahan orang lain lihat dulu kesalahan kita asa dinggan hita asa boy tapatuduhon bahwa ngulu ni halak Kristen ni ngulu napai ngotot diri tasandiri dok iko boy do hita mangatusi lo menirohani di bata ikon mampu hita madok ngununga mardosa au ikon mampu hita madok nunga salah au ay molo nunga salah teh mengaku salah dete bodo songona masa nuengon asugari ko imada au do mabunuh babayno do wahacir aku selesai. On satu mar dero tahun depan nama si dungon. Ya, orang baju tu nasingin ada tapi pikir rupa dengan tapi gay maju. Ya, atsugari iya saya salah, selesai. Rahuku pe mangatusi doi. Di bahani atsugari adong pengakuan salah dobah. Ya do hitam marsading teh. Unang paguguhuinang eneng-eneng epidoku kamu asa unang dibutuh halak kateh. Aina marsa dingon ngiri-ngiri sedap dua teh. Ya. Asuga di pajupang hita imadalay salam obah imadaida salam ida. Dang gabi dokon hopet tong ida sono do hatam da badang tebu da bacir aku da ba satu punggung acit nda muse. Nah citar aku apalagi di tikini ning otoro pesta ni pusenui hape ngatul nasalpu. Hatami da beda na cita da ba. Na. Ahor ida dokon nda muse sampai so ida kurupani. Asuga di pajupang mak maju lebah isinya keberatan tidak ada dan itulah yang dilakukan Tuhan ketika dia mengumpamakan
Ada anak yang hilang, adong biru-biru namago, adong dirham, adong hupang namago. Seolah-olah nasia pulusiai dang diharekoto di mana. Seolah-olah kan itu main. Habis asitong na mulo diepitui hudok madihamu sumantusido gumudang las ni rohani badua gijang mida si pardosa sahalak na ulo paubahon rohana. Asa mida sia pulusia partigor nasopola paubahon rohana sida. Ada perubahan, ada keinginan untuk menyatu dengan Tuhan. Itu na dipanggil di mata. Ketika kita menyadari bahwa kita adalah orang percaya, kita harus mampu menggantungkan kehidupan kita kepada Tuhan. Ikut tinggil lohita di hatana, ikut tinggil lohita ahado lomoni rohani di mata. Asa gabi anakon hasia kita, asa gabi buru hasia kita. Dia memperhatikan apa yang diinginkan Tuhan. Seolah-olah yang 99 dang adong artina. HP dang. Nasu ulu do bau rohana. Saya dingani-ngani. HP na sedanai dilului. Soina malas di rohana. Ala ulu ibana dibuat Tuhan Yesus. Songon hupang molo dihalak Yahudi nang di hati hai. Hupang itu tanda masdui ate. Tanda bahwa dia sudah menikah atau tunangan. Adong do pige-pige di ulunon manang dianting-anting do akalana asing. Molo magoi kesal di bana. Songon cincin kawin teh do teh. Adong cici kawin saya dipelihara sampai peot-peot rupanya ngate. Ya. Wah, wasa songon ya cincin kawin non. Seolah-olah cici kawin ini nagabi mengikatkan itu. Angga hugar sudah tikini bah. Itu. Swear. Itu. Garis deh. Sok kepekku. Nah tidur horope namar utang do tikini ra ate. Iru garis do. Ni natasku kaman non rupane. Iya. Dah pola mengikati. Alai argado di ina halak Palestina tikini hupangi. Argahia dui. Idu makana saya berusaha ibana mangalului. Sampai dapat. Dung dapat las marohana dipio mahalak isi hamuna ulo rabdoh tau marlas ni roa nung ngajupak hupangi tanda simbol martabat ni wanita manang buru-buru nung marasohotan amanginang songodi dolas ni rohani di bata dia ma nabui pasonakon rohani Tuhani dapotan hasonangan do halak na mangalului hasonangan ni rohani di bata gabi ede na pesongon ede ni pertukuan itu nasonangau dung namar Tuhan inam sik tu budu ede Tuhan ji Roma musya kaina disambak musik dengan do panogum dang gabi tadok rupaning 1 kali 2 kali kau sakitin dang songoni bede ni halak na porsiada nasonangau saya dilulu di batado halak nama pare ima holongna songonima ngulu ni hita halak na porsia ikon partot di ni debata do hita idola Kristen maboto mangalului majalahi ahado lomo ni rohani debata dang lomo ni rohatta ay mangihu do taatusi lomo ni rohatta dung taboto lomo ni rohani debata atau di halomho debatado halak na perubahan rohana ada perubahan ke arah yang lebih baik martanyang mahita Tuhan debata mola tema dihatam na pengotok kami na hinaloh mohon Tuhan asa jupang dihami ngulu na marhamu baon ay di halomohon hodo hamu baon ni roha dihami akan aporsia diho asa marhiti hamu baon ni rohai lamhu parhamaul ho kami ma pajomi suang soni nang pasu-pasum di perdalanan ni ulu nami lam takas madihami songo dia do di bagasan perdalanan ni ulu nami marparange mangula kasulon nami
Ali Tuhan ajari kami.